Anda boleh berkulit putih, Anda boleh berkulit hitam, boleh berkulit merah, Anda boleh berkulit kuning, tapi selama Anda mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka Anda adalah saudara saya. Anda boleh tinggal di negara manapun, Anda boleh ada di Amerika, Anda boleh ada di Eropa, Anda boleh ada di India, Anda boleh ada di Malaysia, Anda boleh ada di Indonesia. Tapi selama Anda mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka insya Allah tempat kita bersama-sama di surganya Allah. Anda boleh berprofesi apa saja, Anda boleh berpakaian apa saja, Anda boleh juga untuk memakai apa saja, Anda boleh kaya, Anda boleh miskin, Anda boleh berpendidikan apa saja, tapi selama Anda mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka Anda adalah bagian daripada saya. Karena kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah kalimat persatuan yang insya Allah dengannya kita bangkit berhadapan dengan Allah dengan sempurna.